នៅខ្ញុំគណៈអាត្មាភិបិខុសន្តរបញ្ញោសួនឈឿនចារិកាវត្តពូវៀលខេត្តបាត់ដំបងសូមនមស្ការចំពោះទិសដៅប្រជុំ៣នៃព្រះត្រៃរតន៍មានព្រះពុទ្ធរតន៍ព្រះធម្មរតន៍ព្រះសង្ឃរតន៍ដោយសេចក្តីគោរពជ្រះថ្លាសូមធ្វើបាត់នមស្ការចំពោះព្រះធេរានុថេរៈគ្រប់ព្រះអង្គនិងសូមចម្រើនពរសម្ដេច អាយដាមលោកជំទាវអ្នកអង្គញាលោកលោកស្រីពុទ្ធបរិស័ទគ្រប់មជ្ឈដ្ឋានទាំងអស់ដែលកំពុងតែតាមដានស្ដាប់ចំពោះការផ្សាយរបស់វិទ្យុផ្កាឈូក FM 105 មេហឺតខេត្តបាត់ដំបងហើយញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទនៅពេលនេះខ្ញុំបកណ្ណាអាត្មាភាពសូមអាននៅរឿងមួយណានៅក្នុងបញ្ញាសច្ចៈដក រឿងនេះគឺមានចំណងជើងថាទូលកបណ្ឌិតណានៅក្នុងបញ្ញាសច្ចៈដករឿងលំដាប់លេខរៀងទី11ណាខ្ញុំលេខរៀងទី11អានៅរឿងហ្នឹងវែងប៉ុន្តែយើងអានសង្ខេបណាអានសង្ខេបដើម្បីលៃតាមម៉ោងផងណាឲ្យស្របទៅនឹងឲ្យច្រើនពេកក៏ញាតិញោមពិបាកស្ដាប់ដែរ អញ្ចឹងសូមស្ដាប់ទាំងអស់គ្នាញាតិញោមណាតួបីរឿងនេះញោមបានស្ដាប់ពីមុនមកហើយក្ដីមិនបានស្ដាប់ក្ដីបើខុសត្រូវយ៉ាងណាសូមអធ្យាស្រ័យព្រោះឲ្យរឿងនេះជាការរៀបរៀងឡើងដោយលោកគ្រូញុកខែមណាបញ្ញាសច្ចៈដកនៅក្នុងសិភៅហ្នឹងព្រោះឥឡូវញាតិញោមស្ដាប់ទាំងអស់គ្នាតាំងចិត្តត្រេកអរអនុមោទនាទាំងអស់គ្នាញោមណាសូមអនុមោទនីយា នមោតស្សៈភគវតោអរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធស្សៈនមោតស្សៈភគវតោអរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធស្សៈនមោតស្សៈភគវតោអរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធស្សៈមានសេចក្តីដំណាលថាក្នុងសម័យកន្លងយូរអង្វែងហើយនោះមានព្រះរាជាមួយអង្គព្រះនាមចិនណែ ក្រងរាជក្នុងដែនចិនរ៉ាត់មានព្រាមបរោហិតម្នាក់ជាទីប្រឹក្សាសម័យមួយបរោហិតបានកយគុណឃើញភិក្ខុ៣រូបកំពុងដើរបិណ្ឌបាតតាមដងវិថីក៏គិតក្នុងអាត្មាថាសមណៈទាំងនេះមានអេរិយាបថរំទុំគូជាទីជ្រះថ្លាថ្ងៃណាមួយព្រះរាជាគង់នឹងសពព្រះទ័យចំពោះភិក្ខុទាំងនោះ ហើយលៀបភសការៈរបស់អាត្មាអញនឹងវីរយសាបសូនទៅវិញពំខានដូចនេះគូអាត្មាអញរកមធ្យោបាយទូលព្រះរាជាឲ្យកំចាយចិញឲ្យកំចាត់ចិញព្រាមគិតដូច្នោះហើយក៏ឡើងក្រាបទូលព្រះបាទចិត្តរដ្ឋថា សូមទ្រង់ព្រះមេត្តាប្រោសឥឡូវនេះពួកចៅព្រៃផ្លោមខ្លួនជាភិក្ខុចូលមកនៅច្របោកច្របល់នឹងអ្នកស្រុកសូមទ្រង់មានព្រះរាជបញ្ជាចាប់ខ្លួនចៅទាំងនោះយកទៅពិឃាតចោលចេញ ព្រះរាជាទ្រង់មានព្រះបញ្ជាដល់ពួកបិជ្ឈឃាតឲ្យទៅចាប់ចងព្រះភិក្ខុសង្ឃទាំង៣៣អង្គឲ្យយកទៅពិឃាតចោលនៅព្រៃថ្មសានឲ្យយកទៅពិឃាតចោលនៅព្រៃថ្មសានដំណឹងនេះបានដឹងដល់ទៅកូនសិទ្ធិមេញឈ្មោះទូលកបណ្ឌិត ទូលកបណ្ឌិតបានចូលទៅរកព្រះនាគតិបកថាហើយសួរអំពីទោសកំហុសរបស់លោកលោកមានពុតដីកាថាក្នុងបច្ចុប្បន្ននេះអាត្មាភាពរាល់គ្នាមិនមានកំហុសអ្វីឡើយចំណែកខាងអតីតជាតិអាត្មាភាពរាល់គ្នាមិនបានអាចដឹងបានទេទូលកបណ្ឌិតបានដោះគ្រឿងអលង្ការរបស់ខ្លួនឲ្យទៅពួក ពេជ្ឈឃាតប្រាប់ថាសូមអ្នករាល់គ្នាបង្អង់បន្តិចសិនចាំខ្ញុំទៅក្រាបទូលព្រះករុណាសិន
hơi nẹt lăng tự krap tùl bệnh rìa chiệt hà. Sôm trông bệnh mê ta prao, tùl bệnh bằng cung sôm thoai mía. Rực prạc tam sọp bệnh rìa chả hà rà tây đàm bây tinh chì vất nây bì khổ. Sáng tiàng xam sập bầy rụ nụ. Đàm bây ỏi lô mà chắc tiàng nụ rù riêng miên chì vất tỏ tự tiệt. Bệnh rìa chìa có trông ạ nhát tam sông. Nẹ có pro nhạc tàu sông, mìa bì mà đài nẹ, đặc trình chun dọc mò cổ tục, hơi, rìa chạ mát, dọc trình chinh một thằng mìa ảo xmơ, phía nâng tùm ngôn bì khô, mùi rụt, tra tệ ọ mìa tiàng cùm nổ nụ tư. Nâu xoal bì khô bay rụt tiệt, bù ảo mát có đọc bì khô xam sập rụt nụ tư. Vì khâu krap tùl sạch, ồ nẹ krap tùl sạch, xôm ai bằng ông bằng tạch sân hơi nẹ trò lọc tập tiết prapropon côn thà. Nẹ nâng luộc luôn, đàm bay dọc miệng prap tờ luộc chì vật vì khâu bay ảnh tiết. Ai cửa xa nẹ xa mạch chật cực nìa. Xôm ai nẹ dọc luôn kê tờ luộc vinh chông. Chùm nuồn miệng nô. Luộc bàn tay chỉ vật bị khổ bị rụt. Nếu sao xa mà nê tốt mùi rụt tiệt. Xa mà nê tốt nụ. Phật hay tọ slot nâng đầy slập mà hệ mía dôm sao bảo prán. Một cu ôi à sô, à nặn à sô, bồn bê. Tù lạc cả bản đất, bàn khơi đồ chân hỏi. Nẹ có chỗ tờ krap bằng cung tùl bởi chiệt hà xông trông bà mê tà bảo. Tùl bà bằng cung xông lạc bằng chì vất, chìa chùm nua xa mà nê ẩn nê. Xông bà kà rà nà chìa mà chà chì vất đọc lên lục cho bởi chìa có trông dôl bòm tạm xông. Tù lạc cả bản đất, bàn bọc kà đọc bụ tê và đà thà. Bỏ bật tì vào đà, khăn ông cho ca má và cho xua. Xôm anh chơi đạp biệt khăn nhầm, thật bật khăn nhầm. Bàn lẹp bằng chỉ vật ní, bố hẹt trọng bàn bố thỉ nhiên, tại mùi mục bẩn nó. Bộ tì vào đà, đại thật nơ lơ à ca cả đây, thật nơ lơ phèn cả đây. Đấy, thật nơ lơ phèn đầy cả đây, niệm tiền lại cả đây. À, rẹ tì vào đà cả đây, à rốc cả tì vào đà cả đây. Xôm ạ nô mô tình nịa bôn, đại ca ớt bì ca bò rì chạ chì vật nì. Nhóm xôm ọc bàn tra chìa bà bốt chùm lòng tê vật đà mà nô, nâng sạch tiàng lai tờ căn tra ôi nây bà nập biên cà bạc nhóm. Nâu ăn tôl khăn nông vật đạ sang xa, xôm cầm ao chua bà tê nâng tù rì chun tiàng lai. Xôm ôi bàn chuốc sạ mà cung, ta nâng lột sập rõ đỏ rạp đỏ bà nập biên cầm bấy, khliêng khliết tàu chia bà cà rạc đó tầy lai. Bân tọa mộng, bộ bà chức hiết có chạp chóng khuôn tù lực cạ bẩn đất, đòi bẩm nòng, bây đòi bẩm nòng pram bà cà. Đói chậm nong pram bà ca, bần tọa mô bụ bình chực hiệt, có chạp chong khuôn tu lạc cạ bần đất đói chậm nong. Pram bà ca, ruột nòm khuôn từ bây mò sàn. Ngày nô, miên đâm năng đăng đo nẹ mặt đai. Mặt đai nẹ, ngày nô, miên đâm năng đăng đo mặt đai nẹ. Mà đài nè, rò lè rò lăng dùm sao bảo khuôn pran chom buộc mục nè. Hơi nè dây ong vò nè, ai trò lọp tờ kì hạt hàn vinh tế mân xâm rạch. Chuôn chưa khăn ông thằng ảnh nô, sổ chiết tập riêm. Trò lọp mộc bì krong pa tờ lì bót. Đò mộc chân nạ nô kô, kò bàn đồng năng bị bọt ạ thma phliêm, có rô lê rô lăng chô tờ khăn ông vẹn, krap tù đạch xôm lùa dọc bọt ạ thma tờ vinh, đời phânâu chìa miê, bọn khu luôn tù lạc cạ bẩn đật, chồng này kháng bà thê ra nụ thê ra,
Tiang Sam Sabay Ang Mien Pramaha Thai Chia Prothien Ban Promien Dol Piko Tiang Lai Tha Yung Rol Khania Ban Ruhrien Chivet Dao Isa Tulaka Bandit Hat Ni Trau Yung Chia Yim Chamran Kamathan Utukko Sol Dol Quat Lam Bay Top Snong Song Kun Quat Tup Kua Prathera Prathera Tiang Sam Sabay Ang Kokham Chia Yim Chamran Kamathan Tra Tae Ban Samraj Arahat Krup Ruk Hai Nom Khani Hoh Tau Lue Akka Vehana Phialay Sam Daeng At Thirit Do Oh Cha Chia Anay Praka Prathera Chia Ban Tot Khoen Do Chno Mien Prathay Tak Slot Phat Phay Takama Teb Trung Pikrua Su Amat Amat Ban Tul Tha Som Trung Som Pria Ang Aoi Hau Tulaka Bandit Mok Su Luh Tulaka Bandit Ban Chol Kual Trung Tra Tha Manil Tulaka Bandit Pua Chao Sam Sip Bay Ruk Dai Ne Ai Ban Doh Lê Tau Nu Ai Lau Ni Ho Mok Tam Akka Prong Mok Sam Lap Dương Som nea chui doh tuk yung phong Tulaka bandit Ban sdap Prea ong ka ni hai Nea miin chet om no trej on na Teb krab tul prea ri chia vinh tha Som trung kom bay prui barom a vay lai Tul prea bong kum nâng ni môn lok tiang nu Ao choh mok khan nong ka l ay lau ni ai Lu luong lom prea ri chia du chino hai Nea ko baan pol pia tha bo pit lok ma cha tiang lai Khnyom prakarana chmuh tulaka bandit Som ni mon lok ma cha Papa chit Tiang sam sop bay ruk Mien prea nia Ti pakat hai chia prothien Ko ban cho hom pi akka mok kong lơ asana Dai ke ban kral bom rong tuk nong bari chua viang Priabat chet riech, priabat chen riech Ko ban namasaka thwai bong kom doi kurum Hai trung ban phu sakara bu chia sem sen Prania kia ti pakat hai ban som daing thua thwai bari chia tha Bo pet maha riech Ka saip kup nâng sap roh, tae mùi kriya, ai cha rea sa ka pia nea saip kup bàn. Ka saip kup nâng a sap roh, bà tục chi chan đoan ko mân ai cha rea sa ka pia vay bàn lòi. Đôi chân nè, bọc kul kọp bay saip kup nâng bụ sap roh, kọp bay snat sna chi mùi nâng sap roh. Bọc kul đại bàn đăng thoa rô bọc sap roh chiếp. Chạy cho bà hỏi, bà cô đại bàn đăng thoa rô bọc sập rô chạy cho bà hỏi, rô mênh tư chỉ nhạc vị xe thay thà, mình thảo tiếp lời. Nhạc vùng vệnh xa xu, nhạc vùng vệnh đổi khỉa, nâng nôm ở căn tay vùng vệnh khẳng lạng. Chôn nụ nâng miên xích đầy đau cổ hai đai cổ chìa bỏ cổ đầy Cả sạp cục nâng chôn phía có miên tùm nón đô chân nọc đầy Sạc chư đai kích chọc bỏ học sạc nụ Cọp sai khăn xoay chanh mò Cả sạp cục nâng phía có miên tùm nón đô chân Cả sạp cục Piel còn ca sạp cục nâng piel có miên tùm nông đôi chân học đài. Sạc chơ đài kê chọc Krishna nâng khlâm chắn sạc nụ. Cóp sai khlân cổ ốp chanh mộng ca sạp cục nâng bản đận có miên ốp bà má đôi chân học đài. Lô chọc áo vát đông bôn miên nì hào. ព្រះរាជាមានព្រះទ័យរីករាយជ្រះថ្លាទើប
ព្រះរតនត្រ័យ ក្រោយពេលដែលព្រះថេរៈទាំងនោះត្រឡប់ទៅកាន់អារាមវិញហើយព្រះរាជាទ្រង់បានចាត់តាំងទុកទូលកៈបណ្ឌិតក្នុងដំណែងសេនាបតីហើយទ្រង់ឲ្យបំបរបង់ព្រាហ្មណ៍ប្រោហិតនោះចេញចាកខេត្តដែនរបស់ព្រះអង្គព្រះរាជានិងទូលកៈបណ្ឌិតបានខំប្រឹងប្រែងប្រព្រឹត្តតែអំពើសុចរិតធម៌ និងកុសលធម៌ផ្សេងផ្សេងមានទានសិលជាដើមដរាបដល់អស់ព្រះជន្មាយុសង្ខានោះសូមអនុមោទនីចប់នោះរឿងទូលកៈបណ្ឌិតគួរដល់ការពិចារណាសម្រាប់ញាតិញោមដែលចូលចិត្តសែបគប់ឬក៏ទៅជាសជឿគេណាញោម រឿងនេះបញ្ជាក់ពីថាព្រះរាជានឹងលោកជឿគេភ្លេចគិតអំពីហេតុផលចោតលោកថាណាចោតលោកថាជាជនពាលហើយហ្នឹងជាចោអញ្ចឹងណាដូចມັນខុសឥឡូវគេជឿលោកថាចោអីចឹងណាចោអីចោអីចោអីចឹងទៅអានឹងយើងភ្លេចគិតយើងជឿគេត្មងយើងអត់បានពិចារណានេះរឿងនេះត្រូវមែនតើមកត្រូវសង្គមបច្ចុប្បន្នដែលគេចោតលោកនឹងតែម្ដងផង ព្រះជាអញ្ចឹងមកគេថាអ្នកធំក៏ដោយអ្នកណាក៏ដោយមិនត្រូវទៅជាសរទេឬគេនិយាយ100ដងក៏មិនទាន់អាចជឿចាំយើងដឹងរឿងដឹងហើយព្រោះបើលឺគេហើយក៏មិនទាន់អាចខឹងក្រោតដោយមិនទាន់ទទួលស្គាល់ហេតុពិតប្រកបយ៉ាងណានោះព្រោះយើងមិនទាន់ឃើញច្បាស់ដល់ខ្លួនឯងក៏មិនទាន់អាចចោទគេហើយបើឃើញហើយញោមពិចារណាសិនជួនកាលការឃើញរបស់ញោមមិនផ្លែតនឹងពិចារណាអត់ចាញ់ទេ ចានអត់ចាញ់ព្រោះអាចិតតូតុនទៅលើគេប្រាប់នោះវារួចបាត់ទៅហើយណាញោមរឿងនេះពីរោះបាទអាត្មាថាពីរោះព្រោះហើយញោមជឿអាត្មាទៅពីរោះហ្នឹងគឺពីរោះនៅក្នុងអត្តន័យនេះអត្តន័យអប់រំរបស់ញោមអត្តន័យអប់រំបើសិនជាញោមស្ដាប់រឿងហើយមិនបានពិចារណាទេរឿងនេះប្រៀបបីដូចជាធម៌មួយចឹងព្រះអង្គអ្នកនិយាយធម៌តែងតែលើករឿងមកបញ្ជាក់ណាអាត្មាអត់និយាយបទធម៌ទេប៉ុន្តែអមដោយរឿងហ្នឹងភ្ជាប់ជាមួយនឹងបទធម៌វិញ ជាប់ជាមួយនឹងបទធម៌របស់ព្រះដ៏មានពុទ្ធិដែលព្រះអង្គសម្ដែងណាបងឥឡូវបញ្ជាក់រឿងនឹងបន្តិចណាញោមខ្លីបែប៉ុន្តែមានន័យមានន័យមែនតើទូលកៈបណ្ឌិតបងញោមចាំថាថ្ងៃនេះព្រះអង្គសន្ទរប្រញ្ញោសួនឈឿនវត្តពោវាលនឹងព្រះអង្គនិទានរឿងទូលកៈបណ្ឌិតហើយបើសិនជារឿងនឹងខ្ទាស់ចិត្តខ្ទាស់អារម្មណ៍ផោះញាតិញោមដែលស្ដាប់ហើយទៅថាគណៈធ្លាប់ស្ដាប់មកមិនមែនចឹងទេ អាត្មាក៏មិនដឹងដែរទេប៉ុន្តែសភៅយើងអានតាមសភៅណាយើងបញ្ជាក់តាមសភៅហ្នឹងទៅណាញោមហ្នឹងហើយសូមចម្រើនពរថាក្នុងរឿងទូលកៈបណ្ឌិតហ្នឹងមានដំណើរដើមតងចេះថារឿងហ្នឹងមិនមែនទៅកើតសម័យ2017ហ្នឹងទេណាញោមគឺកើតយូរហើយយូរហើយលោកថាយូរហើយក៏ឡងយូរអង្វែងហើយកាលនោះគឺមានពរាជាមួយអង្គឈ្មោះចិនអ្នកណាចោសអេណូរះ២ទៅ ចិនអ្នករាជានឹងហើយព្រះអង្គលោកគ្រងរាជសម្បត្តិនៅក្នុងដែនចិនរដ្ឋលោកឈ្មោះចិនណៈហើយដល់រដ្ឋបន្ថែមជាមួយចិនណៈទៅចិនរដ្ឋបរោយមិនចិនតៈណាចិនអ្នកចិនរដ្ឋហើយនៅក្បែរព្រះរាជានឹងមានបរោហិតណាបរោហិតព្រាមបរោហិតណាព្រាមបរោហិតបណ្ឌិតកវីអត្ថកោវុតបណ្ឌិតកវីអីយើងតែនិយាយចឹងព្រោះបរោហិតនេះ នៅជាមួយព្រះរាជាណាជាទីប្រឹក្សាមួយទីប្រឹក្សានេះសំខាន់បំផុតទេអញ្ចឹងបានអ្នកខ្លាំងជួនកាលខ្លួនឯងមិនខ្លាំងទេខ្លួនឯងមិនមែនបណ្ឌិតទេប៉ុន្តែគឺទាញយកបណ្ឌិតបណ្ឌិតធម្មបណ្ឌិតអគ្គបណ្ឌិតអ្នកប្រាជ្ញអ្នកឆ្លៀសវ័យទាំងអស់យកទៅក្បែរខ្លួនហេតុអីបានគេយកតែនឹងក្បែរខ្លួនចង់ឲ្យអ្នកនឹងគេអ្នកប្រាជ្ញ គឺអ្នកចេះដឹងជាលោកគ្រូអ្នកគ្រូទាំងអស់គាត់មានវ័យប្រាជ្ញានោះវាខ្លាំងជាងអ្នកគ្រប់គ្រងហ្នឹងខ្លាំងជាងអ្នកដតីអញ្ចឹងគេមិនចេះតែយករេះយកទីប្រឹក្សានោះវាអាចយកទៅខុសបងអញ្ចឹងយមសង្កេតមើលក្នុងការងាររដ្ឋក្តីការងារសាសនាក្តីគេរើសទីប្រឹក្សានឹងគឺរើសអ្នកចំណាប់មានប្រាជ្ញាអង្គអាចជាអ្នកក្លាហានជាអ្នកបញ្ចេញបញ្ចូលយោបល់មិនយក ជន់ទូរជួសអប្រិយជន់មិនស្គាល់ហេតុមិនស្គាល់ផលមិនស្គាល់បុណ្យស្គាល់បាបទៅទីប្រឹក្សាទេ
Clyde, the Bruxan, and we are crop in one third for a crop. We be chef with old poor, not the Bakai and Jay. I do a cropness. Late movie the mong. Chunky yaw, net jet dung. Won't net jet dung cook about get to bleed mong. Now to lay a real dog and that and look at that. But in ya, a sub bab ya. Jim said, good what we saw, clung kang years and comb kang years as an animal. Look me in. Look me in, look jet, look dung, look squall head, squall pal. Squall a crop, squall a or squall saw, squall come out, you know. Squall jung, good young yawn, net nung mati bruxa, odd me and call her. The bruxa chew, I'm a jar of buckaloon, me and mock me and mort. Me and mock me and mort, me and bonsa, me and two and the tea can the clown though. Now me and the cheer pray your people can the clown though. Oh, then that nung prompt for time. The bruxa. Bần men hạt tì bực xa, bật đo dục bó sốt tè lọ sốt tè trâu dụng hót đi. Bần tè vừa phía tràn trâu, chẳng chừng vừa phía. Nìa máu, tì bực xa ai cháu dục bó lên trên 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 dốc đậu. Tì bực xa muối, ôi chê, tì bực xa muối, ôi chô. Xua tràn. Xua ôi tràn. Sắc xam bì tì bực xa nâng ôi tràn trâu dương khai tư chê nạ bá chá. Chẳng nẹ đợt tấy, dương dô tì bực xa đập nẹ. Nẹ đợt tấy kì xoay dương mà mơn mà liên mà xa nẹ. Cái thái dương này chè hai cái từ tua qua dương thà đại để dây phía xa chạy máu nắng cứ ban ti bực xa chui phong ấy phong prai nhà khuôn ai phong chẳng hả bông bởi chuyện này lục lục cướp krong bỏ bà chân nẹt nắng lục cướp krong nòng đạn chân là rót nòng đạn chân là rót hay miền bìa bờ rào hận nó chờ mà nẹt bỏ mà nẹt đấy nè mà nẹt nắng cứ ai thua còn lóc bởi chuyện bàn Hơi, ta bất, bà rào hật nâng lục chê hạ, bì bực xa nâng lục chê. Văn ta ca chẳng này nâng mật đỏ. Thôi ai mình nu, lên squall khó lên squall trời ạc rõ lo sọ khám ạ. Ôi, ta liếp sạc ra chô khô luôn hơi nhộm. Ta liếp sạc ra chô khô luôn hơi mình nu mô băng này, mình nu khá lạc. Lưu dây bì khôn ông sạc sạc dữ. Ca ta tê và toàn tâm búa. Tê và toát chí đạc tàn nâng bà đồng miên bà phía nâ. Nâu bê đài lô tàm bà đồng miên bà phía tàu khổng cao xâm phí ạ. Bê nông mà nút tàng lái kì dô cử dương sạc kà rạ thoái bà đồng miên bà phía. Thoái bà xa rây bọt ạc xa vẹp xem xem. Vì khổ xâm xem xem. Một liên triệt đàm. Chùm nay tê và toát nâu xa nghiêm. Kà rộm đàm chơ bối ọt miên là nà áo bơ xa. Khổ luôn ách bay cầm nật bà đòi. Đòi liệm sạc kà rạ khổ xa kà rạ bài cầm nứt nực hơi nỉ ảnh buông kê đại mình tham mà đại đấy buông dùng kê đại chỉ vật thề đó thì nẹp buông được non sa sơn kê đại ăn miên là na ở bờ ai sao ai ăn miên liệp ấy sao lâu cật bị chà na mờ ta anh cú tại thôi chẳng mấy đầm ơi liệp rồi cả đã chố lắm đó bài cầm nứt từ sai cúp nọ khai khluôn bỏ khluôn bùa tê và toàn đấy xem lại rất lộ cái á bộ xem lại rất lộ cái ai ho ai phải cả là bán nó từ thưa ba bộ ban ai chia ta sẽ tội riêng chứ đây nơi tôi của má nó ở nhiều nhiều bộ bay đa từ nè đam bay khluôn ban liệp sự cả đã phong ban chọn khai khluôn tới chụp bia phong khluôn anh toàn bàn tra đằng ấy phong có chọn khai khluôn tới chụp bia chẳng chẳng chập tăng bia ca để cất nâng máu bố chia ba bia đồng miên bập hiện nâng máu sạp sôn liệp sạp sôn ất thị bồn sạp sôn du sạp sôn rất để khluôn bàn trẻ nâng liệp sạc ra ta trôi hơi mà nu vùng về hơi cứ vì niệm vào chẳng mang cái cà bia mình ta rương liệp rương lôi rương cãi nâng mà nốt miên bánh hai chú môi lôi nâng chá nà bỏ chú môi lôi nâng chá mình ta nâng mong chá nà đang nhận nhóm ná anh ta lược rương đi không ai chẳng ai bệnh rước lược rương tu lạc cạ bẩn đất nên ná tu lạc cạ bẩn đất hai miên bởi chìa nâng chú môi chân nè lô cục rong nâu đáy chân rạt miên bìa mà nè chú tí bạc xà hai bình bảo hát nâng á đáy chú tí bạc xà quát chú môi chá lát đấy bỏ quạt che tẻ coi quân lệch cao trên đam mơ tới chỉ riêng ra thằng ấy quạt sẵn kế đó ở tì bực xa thì thầy ơi mơ khrop chrong khrop chroi tặng đá hà nà miên hai ca ấy bánh hai ca láng cái tùl bởi chìa tùl mê rồi bạc luôn chẳng hả ná đào dụ bà lòi mê mê thôi chè khó hai mê bạn thôi chè khó hai thôi chè bàn lò chè chá chá bà ráo hát nó quạt che tẻ coi quân rộng mơ bánh hai xe xe chẳng thế là mấy tùl bởi chìa
ngày mùi quạt khơi bị khổ xong và mang chi xàm sập bầy bà ăn khơi xàm sập bầy bà ăn thà bà ăn sụt cột sụt cung lọ na lục này môn bận bản bỏ lục này môn bận bạt tam đo vị thầy nâng lục sụt cột sụt cung lọ na lọ men tên là men chi lọ lấy à không chặt nó co sờ sao lục này sờ sao thằng lục chia sạ mà nạ sạ chẹt bớt còn chờ được bao bảy đồng miên bộc hiện nâng ở trà na lục sừng rôm lục miên ăn tri sang vạ sừng rôm ăn tri bằng bộ mũi cai dân tri mình ăn tri khiên ăn tri ấy chia đã này chỉ chia chỉ mong đạt cai chặt nâng lục sừng rôm ba lọ đó về khơi này lục sừng rôm trắng nực nọ môi tiệt giờ sao luôn ai giờ sao hết pan nạ ca giờ sao nâng vía vía miên còn chặt môi tha lục sợ cốt sợ côm chẳng công để ngày nào mũi hiệp là bay là bay hiệp là o ăn cho rồi bao phải sáng tiếng sam sợ bay ăn công để lư đo bờ chia ta lư đo bờ chia chứ ba chia bờ chia sẽ lành lộ nâng thoại cương sẽ cara bầu chia chấm pu lộ chẳng chẳng ai nha chẳng anh sạp son du sạp son liệp tăng pin nong lâu à chẳng ấy có miền cầm đất chân nay cọp mau chấm mũi hay mũi có bán nè có bán cho từ qua bờ chia nè châu được qua bờ chia hoặc luôn ai cất chẳng á cất chẳng ấy chọn ở bờ chia nó cầm chặt lột nè chảnh chạp tròn lột vay lột ấy chẳng tới chọn lột thật chảo nè mà nuôi dưỡng đại ca liệp sự ca đã cọp sừng con à cọp tới chia là o tới chia cọp so tới chia không ai tới chia so nè bà bạn nè nhận nhộm hay rương na cả đời bất sân để dương trăng ao về chia rồi cả trăng ao mê rồi bao dương lõ cầm ao tro hay ta phía xa không ai à phía xa và bạn sẽ đạp tro ấy đó cầm ao che tật tro về hay ta che tật tro vì nia tăng luôn ai vì nia tăng mê rồi bao luôn ai nè bà khơi mê vừa khâu hái mình cay làm o mình nay nó mình bất tu phạm tam trăng thả nâng viên mình lõ thế bọn phơi cho mình lõ thế nè tại bữa xin hãy dương chế bật đai mê anh thư ấy thư khai ổn này khai bọn xa nâng dù chạp mê nâng công tay vì nìa công tay vì nìa đại luôn ái công tay vì nìa à con chào tưởng hỏi tầm mê vì nìa con chào luôn ái nâng thư ấy chẳng đâm bây ai mê lõ dương chỉ tìm bật xa đo lõ bàn trâu chui này nóm chui tu miên chui xâm đai prap bằng hành prap lâu thàn đi việc lâu mũi nóm ai tự can tục ở tê đi việc lâu mũi mân lõ tê phải chia riêng mân xa lãnh tê phương chẳng nè nhớ thử thương chê vinh và ăn thử đưa một chút bài đào từ tam lâu xe mình đào từ tam lâu xe tự lọ nè đào từ tam lâu xe bờ ca na ọt đào tam lâu xe với lâu mùi nó cứ ai thật lẹ cả lọc tầm hồn ai thật lẹ cả lọc ai chẳng và ăn thử để rõ vị thích sắp xe đào tam một chút bài xe với bắn đấy chú bùa bà rào hạt đi quạt miên ca trở nên quạt miên ca trở nên hơi tool miền bờ chi từ chùa bờ chi tập bằng bò từ chùa bờ chi hơi phép bờ chi tha à lời đi nè bà ông phép bờ chi bỏ bớt bớt sự mặt thịt tế bà ông mà chắc thay nhưng bà ông món đi miền cạn tách bà ông miền cạn ấy vậy à bà hết miền cạn ấy bà ông nhưng bà ông tay từ sừng kê từ tam đồng bàn nia nia tam đồng plau vị thầy ấy chợ đám à lâu ní sọc dương chợ bốc chợ bỏ lấy bà ông bốc bàn mấy mặt bà đó hết hả bà ông nơi được không viếng mình toàn bàn chia bò làm miên tê và khi nhom bà ông chia bò làm miên nâng ăn này ai lâu ní miên bụi chào bà ông bụi chào prai vía plom bùa plom khuôn bàn lâm chia bị khổ một nơi chợ bốc chợ bò nâng nẹt sọc đa bần là ba ấy chẳng thua thua luôn ai sừng ruộm chẳng hết á chẳng hỏi bà ông xôm premeta pro bà ông xôm sầm lấp bộ chào nâng ấy à lấy cái hai thằng chào thằng gì em từ mấy bà chợ bò bị đấm cái chào lộ thà bộ chơi sừng kềm à bộ chơi chơi sắc nè từ mấy bồ bò đó đó từ mấy à lấy miên bà khá kì chê lốt thả cháu thằng dìm. Mình khó bị rương này nè. À bà rào hạt nóng vừa khơi lốt lõ với chân này lốt. Vì khá lại ổ liệp. Vì khá lại ổ liệp bà giá cà rát nó nhố. Mình nô ta ổ liệp giá cà rát sao á. Chẳng hãy vì khá lại vì nơi mùi bà rì chí vì bàn xì bàn chọc chứ. Vì mình tu bất thoáng vì tham. Xôm bà mẹ ta bà rào. Ây lâu nê. Bùa chào bà rì plom khuôn chì bì khô.
ពួកចោលព្រៃផ្្លอมខ្លួនជាបិខោចូលមកនៅជរបោកជរបល់នឹងអ្នកស្រុកសូមព្រះអង្គបញ្ជាចាប់ខ្លួនចោលនឹងយកមកពិឃាតចោលទើបស្រុកជើងសានត្រានអត់មានចោលផ្្លอมនៅក្នុងសាសនាបងសូមទ្រង់មេត្តាប្រោសអាត្មាស្ដាប់ อ่านเรื่องนั้นวิภิเรื่องนั้นទៅវាចូលនៅក្នុងសង្គមបច្ចុប្បន្នដែលអ្នកខ្លះជេរលោកអញ្ចឹងណាបងជេរលោកអញ្ចឹងដល់វាអ្នកស្ដាប់អ្នកស្ដាប់ធម្មតាយើងសែបគប់ពៀលវាទៅពៀលជាមួយដែរសែបគប់អ្នកជេរយើងចេះជេរដែរសែបគប់ធัวសែបគប់សប្បុរសចូលទៅរកសប្បុរសយើងខ្លាយខ្លួនទៅជាសប្បុរសសែបគប់អ្នកប្រាជ្ញយើងខ្លាយខ្លួនទៅជាអ្នកចេះដឹងគេដែរខ្លាយខ្លួនទៅជាអ្នកប្រាជ្ញគេដែរហ្នឹងហើយណា សែបគប់ស្ដាប់ធម៌ចេះរឿងច្រើនដល់វាជេរលោកចេះរឿងជេរលោកដែរអញ្ចឹងបងអញ្ចឹងបានគេឲ្យទៅសែបគប់សប្បុរសណាសែបគប់សប្បុរសនៅក្នុងមង្គលសូត្របងអង្គសម្ដែងអញ្ចឹងដល់ស្រ័យចំពោះទេវតាថាសែបគប់សប្បុរសជាមង្គលដ៏ដំរហូតសប្បុរសហ្នឹងវាមិនមែននាំឲ្យខ្លួនយើងវានេះទេដូចប្រោហិតនេះណាញោម ស្មានតែធ្វើអញ្ចឹងបានដល់សេចក្តីសុខទេតែមកតិចទៀតដឹងខ្លួនហើយព្រោះអំពើល្អវាមិនដែលចាញ់ពើអាក្រក់ទេអំពើអាក្រក់វាតែងតែចាញ់ពើល្អហ្នឹងហើយឲ្យតែអំពើល្អហ្នឹងវាជាអំពើល្អពិតប្រាកដព្រះជាបព្រះជាលោកទ្រង់បានបជាឲ្យពេជ្ឈឃាតអពេជ្ឈឃាតកាលណាខ្លាយពិសេសអោណែបើរហិតប្រាប់អញថាមានចៅផ្្លอมក្នុងសាសនាវិញចៅព្រៃមកបួស ពួកចៅព្រៃវាមកហោអីអត់បានធ្វើមកបួសក្នុងសាសនាណាក្នុងសាសនាមែនឬក៏មិនណាបងប្អូនប្រហែលជាមិនណាបងប្អូនប្រហែលលើកមកនេះខ្ញុំព្រះអង្គតែងសង្កេតឃើញពួក เอ๊ะเจ้าไพรบ่อ่องเจ้าไพรน่ะเจ้าไพรมาพลอมมาบ่อ่องน่ะเจ้าไพรมาพลอมខ្លួនក្នុងศาสนาบวชជាภิกขุอ้ายมันกะเด้อ่ะเต้าเต้านําគ្នាទៅចាប់ภิกขุสร้างได้พลอมนั่นบวชพลอมทั้งอ้อนั่นยกมาไปเคียดจาวเต้านําទៅទៅព្រៃថ្មសានទៅព្រៃថ្មសានយកទៅចាប់ចងបាញ់សម្លាប់ กับเจ้าเนื้อไงน้องเต้าเต้าเต้ากำตุกกำตุกความจริงไงดอนรอเยอะเว้ยเต้าเรียกเจี๊ยโลกแต่เจี๊ยซอเคยไงโยมมนุษย์แต่เจี๊ยซอเก็บปรับไอเต้าวงปรับไอเต้าวงปรับไอขยันจะเล่าเนื้ออัดไปย้อยเบาจ้าไปเต้ยืนเฟอร์เมย์เก้กับอ้อยหลังงงเป๊ะน่ะกับอ้อยเก็บทาเต้ายืนเจตตามเก้โน่แม่นเอาเรื่องบริจีตินะ มาเราเรื่องตู้เต่าอ้อยตั้งนานเลยบัดท่าป่าปัวล่ะสมาคมดังได้แบบนั้นส้มเอาเนี่ยดักนอนต่างหลายปิจารณาพ่อเนี่ยได้เอาโยบอลแมนสดแต่เต่าต่างอ้อนนี่นะโดยขนมเรื่องนี้เนี่ยมาไปเพียขนมเรื่องนี้ปอแมนสดแต่กระต่างอ้อนนี่เจ้าบ้านท่าให้ก็แมนสดแต่ละอ้อต่างอ้อนยิงยอมมาไปเพียแต่เจ้าไพรแมนเนี่ยบ่เจ้าไพรกูท่า ยอหาคืนมาตูลเมียนเปลี่ยนประดาวเมาบ่คืนเขาไอ้เอาไก่คลุนเต้มาดองเชียปีดองเต้วิจับเรื่องแต่ให้กรมเอาเถื่อนจังเตี้ยสักเจ้าไอ้เจ้าได้นี่อ่อนเมียนสักเจ้าเลยจับเต้าอาไปจะเครียดหายสดับอันสดับสดับอ้าวสดับเต้าจับลูกซองต้องอ่อนนึงเมาสามสิบใบอ่อนเลยเต้าโยเต้าสำลับน้อยน้อยน้อยไปสมอสานกรมเอาวิทมคลันดอลอันยะเต้าไปงัดไอ้น้องเต้าเต้า ปล่อยอนุคลายบริจีอำนาจบริจีมันธรรมดาเนี่ยช่วยช่วยสนามสนามโจรนกระดามโจรนกระดามปลอกน่ะไปจับอัตมโจรนกระดามหน่อยยัยปีเรื่องนั่งเนื้อเปรย์ได้เก็บบริจีบริจีบริจีเอาไอ้พวกไปจะเขียนจะจับโลกเสียงสามสิบใบประอังนั่งเมาดังดำนั่งนั่งแต่ดาวบันเด็ดบันเนี้ย ยังหายตาบันเด็ดเลยกวาดนั่งจะโกนสิไทยอ่ะป่ะชั่วโมงตุลกะบันเด็ดโกนสิไทยนั่งอ่ะป่ะกวาดชั่วโมงตุลกะบันเด็ดตุลกะบันเด็ดความทะลุอินจังโจลตะควอลพระมหาไทยพวกนักขนมจำนำมีโคสร้างเตียงสามสิบใบป่ะอังเมียนมหาไทยมวยป่ะอังชั่วโมงเนียเกะตีปากกัดไทยน่ะเนียเกะตีปากกัดไทย
ទូលកៈបណ្ឌិតចូលទៅគាល់ហ្មងចូលទៅសួរហ្មងព្រះអង្គក៏មានប្រតិជាងៀតជាងអត់ដល់ខ្ញុំទូលប្រាប់បង្គំព្រះអង្គអីហើយព្រះអង្គសពថ្ងៃនេះព្រះអង្គមានធ្វើខុសអីអត់មានកំហុសអីអត់នេះក្នុងបច្ចុប្បន្នភាពនេះព្រះអង្គគ្រួព្រះអង្គនឹងកូនចៅព្រះអង្គទាំង 32 ពុកឯនេះគុកឯនោះគុកប្រៃសយចឹងទៅហីបងមានដឹងខ្លះអាត្មាមិនដឹងផងនៅទៅក្នុងវត្តញោមបិណ្ឌបាតរហល់ដល់ថ្ងៃឆាន់មានគិតអីផងអីបាននេះបងព្រះជាលោកមានអំណាចប្រើពេជ្ជឃាតឲ្យមកចាប់ព្រះអង្គណាចាប់មកចាប់ធ្វើម៉េចមើលអាត្មាមិនដឹងខ្លួនដែរបច្ចុប្បន្ននេះអាត្មាអត់បានធ្វើអីខុសទេញោម អាត្មាអត់ធ្វើអីខុសទេហើយវាខុសសងអាត្មាគាត់មិនដែលទៅធ្វើអីបៀតបៀនណានៅណីបៀតរៀនជាពលរដ្ឋមនុស្សម្នាដែរព្រះជាក៏អាត្មាមិនទៅបៀតបៀនបារោហិតទាំងឡាយក៏អាត្មាមិនទៅបៀតបៀនឯណានៅតែក្នុងវត្តនោះហេគេលូនចេះញោមគេលូថាបច្ចុប្បន្នជាតិនោះវាអត់មានកំហុសអីមែនប៉ុន្តែអាត្មាកម្មពីអតីតជាតិវាហុចផលឲ្យអីក៏មិនដឹងដែរអាត្មាមើលមិនឃើញទេតែអនាគតជាតិណាញោម ແນ່ຍັງໄປຕູລະກະບັນດິດແດ່ຕູລະກະບັນດິດລູກຊິບັນດິດວຽງໄວຫມອງຫີມກາແດ່ຊ່ວຍພະສອງຊັ້ນອັນຊູນປະຣິຈຍໍພະອັງເຕີສຳຫຼັບຊັ້ນຍໍພະອັງເຕີສຳຫຼັບອ້ອຍຈັ່ງອັນຈະຕູລຕູລປະຣິຈຍຕູລປະຣິຈຍນະປານແນ່ມົນດະບົງມັນຕອນຕູລປະຣິຈຍໂລກດອກອ້າວຄືງອາກາອາລັງການຂອງຄົນນັ້ນອ້າຍຕະປູປະຈິຄິດໃຫ້ປາປະຈິຄິດນະແນ່ນະຮອຄືສດັບຂ້ອຍຊັ້ນ ตอนอายอพระองค์ครบพระองค์ทั้ง 33 ណាព្រះអង្គសពរិយជាហារតីសពអីគឺខ្ញុំយកមាសរបស់ខ្ញុំព្រះអង្គនឹងមកដោយយកជីវិតរបស់ព្រះភិក្ខុសង្ឃទាំង 30 រូបនេះដើម្បីឲ្យលោករស់រៀនមានជីវិតទៅអើអញ្ចឹងក៏ចឹងហ៎បានលុយបានលុយដែរណាបានលុយមិនទេឥឡូវយើងធ្វើតាមឯងតាមសំណូមពររបស់ឯងណាបើក្រៅវាឯងធ្វើតាមទៅវើយហើយឯងនេះហើយឯងទទួលខុសត្រូវណា ตัวข้อตรึงในชีวิตโลกบรรดาอายโยมมีมาเอาយើងนะกุณาตลายวิเศษกะนาโลกอ๋อนะตุลกะบัณฑิตหรือถ้าบริจีพร้อมปโดยกมีสទៅវិញเนี่ยដើម្បីទុកជីវិតឲ្យព្រះភិក្ខុសង្ឃទាំងអស់លោកទៅប្រុចមកវុតបាត់ជើងសរព្រិត ទៅប្រាប់បណ្ដាយរបស់លោកសុំហ្មងសុំមាសម៉ែម៉ែខ្ញុំសុំមាសម៉ែណាខ្ញុំដឹកយកទៅថ្វាយព្រះរាជាដើម្បីដូរយកជីវិតព្រះសង្ឃមកវិញព្រោះព្រះរាជាលោកចង់ចាប់ព្រះសង្ឃយកឲ្យគេឲ្យពេជ្ឈឃាតចាប់ព្រះសង្ឥឡូវខុសអីខ្ញុំទៅសួរលោកឲ្យលោកអត់មានខុសអីផងម៉ែមើលប៉ិនខ្ញុំនៅអាណិតលោកឥឡូវខ្ញុំសុំណាខ្ញុំសុំមាសម៉ែនឹងយកទៅដូរជីវិតលោកម៉ែក៏ចិត្តល្អទៀត เอาទៅប៉ោឲ្យទៅប៉ុន្តែអាមាតណាវាប្រាប់រាជាថាព្រះអង្គកុំចេះតែទទួលមាសហាកុំចេះតែទទួលឥឡូវចេះលោកទំងន់ប៉ុណ្ណាយកមាសទំងន់ប៉ុណ្ណឹងមិនបានព្រះអង្គបើអញ្ចឹងអត់បានទេមនុស្សអាក្រក់បានចិត្តទូលកៈបណ្ឌិតនឹងក៏បានចិត្តដែរព្រោះព្រះអង្គចេះតែយកមាសតិចតួចយកមកធ្វើស្អីត្រូវតែថ្លឹងលោកទំងន់ប៉ុណ្ណាព្រះអង្គយកមាសប៉ុណ្ណឹងមកយកមាសប៉ុណ្ណឹង ມັນມັນອ່າຈັ່ງກໍລໍແດ່ຕໍ່ພະຕຸລະກະບັນດິດນະອ່າຢໍມີມາຖັງມາໃດຍົມຍໍມີມາຖັງ
Clung tuck ban, the moon me of a high low, Sam's up on. Come up by on the end. Ye chop the monger. Chop, bridge you up prom did. Be up bridge it to Ibong on, send chop on. Out prom champion on. That's right, did who were out crop not by on the end. The prap upon, paw. Wung, don't do the own, own. Bong me and Panya jumping on, I take a punk a bong. Ye tam and that damn tongue, and then that bong. The minor to some me of my eye. Từ vô à miên nó từ thằng chìm nôn lô để cái chập lô sam sập bảy ông vô từ ấy cái bridge lô áo ấy à mát prà mà bridge áo ấy vô miên vô từ thằng sma nâng đầm lay sma nâng từ ngôn rồi ba phần song tăng sam sập bảy ông à lỡ bon thằng tới với ban từ thầm miên nâng sma nâng từ ngôn phần song sam sập ông nâng thì ông ấy chui chặt chay bon tí nhá chui chặt chay và bốn cái chân lõi tí nó riệp chòm Rip chom me, rip chom, I do jot the five richer did. Tlang the quam on did, yum. Quam on did. Man the pee on me, her about one man the pee on. With the moon smiling. The song pee on, the song meat do at my dog, not a jut sub, bite sub, cow sub, maroy, I do, mim and maroy the melanga. Mim roy the lower, yum. Look meat, don't go parnata, yum good janamo. I'm on jut sub, galo, half sub galo, size up galo at my young tiger. Mình đã bài bị bê lắm em. Mình đã dí đặt phía chạy đặt ấy tao bờ lệch bờ cao tao nhổ mơ. Trong ngôn bánh á. Lăng tao bán đã bị ổn tiết. Ê chọc tao mong anh. Thường mấy chế. Cứt tu là cạp bình đất á. Cứt tiết á. Cứt tiết. Ta anh rô vị chú bài mấy. Đàm bay luôn luôn mà ổn tiết ấy bán. Cứt lăng ổn tiết nó xa xa mà đây tui mùi. Xa mà đây tui mùi. Cứt tao rồi nà tiết ấy. Chứ mới sao cứt bị chà nà tiết dân. Nhôm, bà bốn á, bà bốn sọc chật dò khluôn tờ lũ hà à mìa, mìa để mà ăn lộ bì ăn mấy nâng, dò khluôn anh tờ lũ á, bà lũ, hay bà đây gò bòm, bố mà đang miên mìa mà bà ná, nâng dò lũ, dò bà bốn tờ lũ tờ, bà bốn gò bòm đấy, bà bốn tà môn bà anh dò ôn tờ lũ tờ, dò bà ôn miên lôi miên mìa bà ná tế. Đôi bọn anh đang dẹp á, dừng ruột máu, đạp đạp đồ trong thằng ngọp nó. Biên này ná, rò xì, cả nó mềm chạy mìa chạy bại nà áo ý. Ốt phong nâng, dừng chạp đáy kia co vệ co chân năng mà đó bên đi, toàn bàn lan chi mùi phong. Toàn bàn tô chi con chi phong. Rồi nó đau là hẹp là ham là ho là heo là hắt là hay là áo tiệt còn toàn miên ấy cầm toàn miên mà anh đang dẹp ấy ná. Chú thơ mấy bữa nát lố của anh, là cất mấy. Ta lấy dỡ ôn từ lụa bà đáy đó, nát lố. Yo, the lụa tớ ban mía nung, đi bà pôn có thay đấy nhổ ban mía, smile nung lục pi áng mình tham đá thế nhổ cất mờ mờ. Nè nhổm. Tí bình chọc, nơi xa lộp mà ăn tiệt xa mà nơi phây đó là nơi kê rùi khuôn ai nơi ta ánh. Xa mà nơi tối nơi ta ánh à phật phây đó. Bởi vì chưa đang dập lạp anh cháu là, à mát đang dập lạp anh cháu là, bây giờ khiết đang dập lạp anh cháu là. Nè, lộp xa lệch lăng phây mong. Bán tu là cặp bản đất nâng khơi, dập hiếp mân thùm non chăng tiết là lộp. Rồi vì thị đọc xa tiết xong, ai bởi vì chưa bằng ăn dân cho. Xong, trông bạc mê ta bảo bọn, tu bạc bằng công xong, xong do chi vứt rồi bọn. Tu bạc bằng công nâng lẹp băng vào đây. Này lẹp băng à. Lẹp băng vào đây ta. Xong bảo ông xâm lạp tu bạc bằng công vinh. Tục chi vật ai xa mà này. Tu ni bảo ông ru. Riêng miên chi vật kê bảo ông. Bảo mà hạc sát có prôm. Tam xâm lạp nâng. Ôi à mát. Ôi bây giờ khiết. Dô tu là cả bản đất tâu xâm lạp. Tâu xâm lạp. Hãy tu là cả bản đất lúc mình khai phê thế lúc o vinh thế lúc o bán thả chui bởi vì khổ xong tiền xàm sập bay rút ở rút á dù miếng màu thăng xa mạng cái này mong ọt miếng lơ miếng khoa anh tích tui cho nhau
hai lô bát na chế bò bớt bò bùa tê và đa khăn ông than cho cà ma su tem và mùi chuan xong mình chơi sẽ đạp bịa khăn ông bắt khăn ông lẹ bằng chỉ vật khăn ông pê nia pro ta hai trong bàn pô tự nhiên tay mà giang cốt khăn ông bầu chia cái bầu chia chất bầu chia chỉ vật được khăn ông ngay nè nằm bay chui bóng cứ khăn ông bát na tại pô tự nhiên mọ múc cốt là pô tự nhiên cứ bàn tra chia bà bút tại bàn năng này là tê đà và bùa tê và đà đã thật nơ lơ à cả đây thật nơ lơ phang đây cái đấy nịa tiếng lai cái đấy à rốc của tê và đà cái đấy xôm tê o ạ nó mô tên nìa để phò cao đồng pi ca bò để chạ chỉ vật đó chỉ vật tạp bò để chạ rốc bò cái nhóm đi phong nè xôm ai bùa tê và đà chăng á hơi cái nhóm xôm ai bàn tra chia và bút chùm long tê và đà mà nụ nâng sắt tiếng lai ở căn đào trai mà hà bố cứ bè nạp biên ca bà khá nhóm ẩn tô tư ẩn tô mộng nè khá nông song xa rà vọt nè còm áo khá nhóm chuốc mà nụ tu rà chun mà nụ áp rây mà nụ tu rà dùa mà nụ ạc rõ tiếng lai nè mà nụ tu rà dùa nè cứ khó xôm còm áo khá nhóm chuốc mà xôm áo khá nhóm chuốc nâu tay xả ma công môi nà nâu tay sợ ma cũng cứ thả nẹt để ruộp ruộm và cọp khi nia xong khi nia prom khi nia để chia chất và bọt sập ra mong là xôm ở khi ban chuộp sợ ma cũng nâng bật sân chim khi toàn ban tra chia bật bột đến á ăn tô cho ăn tô là nâng xôm ở khi ban chuộp bật sập khi nông sợ ma cũng nâng lột nẹt sập ra đỏ rạp đỏ bên hàn biên cổng bay kliệt khai tờ chia bật cả đó tay lời bổ sung ăn mô tiện ni ca prát na rô bát tu lạc cạp bản đất dốc chi vất khuôn anh tự đô cho môi nâng ca slap rô bát xa mà này tui chứ bà môn mô lúc đọc sài tàm mê tàm ấy dô mê tật lăng hô đòi dô bà bôn tơ lụa mình thôi mà đá đấy ná môn bố xong mê mặt đài xong mê mặt đài hãy bàn đài xàm sập ong nợ khóa bày ong tiết tư xua bà bôn ọt miên mê ọt miên prác dô bà bôn tơ lụa tiết lụa mô bàn smile lộp bì ong cuộc kìa ngay smile nè nè sao mà ong bầu chi chi vật khuôn ai mà nói hai bật nà chi bật bột bò mình thơm mặt át hết bò bật tòa mà bây giờ khiết nóng có chắp bò chắp tu là cạp bật đất nóng đòi bầm nong pram bật cả nà đòi bầm nong đòi chùm nong pram bật cả chùm nong pram bò chọn đòi chọn trường chọn co chọn ấy mà tớ chùm nong pram bật cả bò mình thơm mặt át bò hay nuông khuôn nóng tới bây mò sàn giới bị đầm năng này hết bò tớ đòi nẹ mặt đài nữa nẹ mặt đài để lụa miếng nữa nghe lụa do miếng mà ao câu nó ban sam sập ăn nữa nghe bò rồi lẹ rồi lăng máu máu zoom bao khuôn bao pran mong chú cái do câu nó dầm lạp ấy ở miếng hay do câu nó dầm lạp tiếp vì hèn hàng bàn nát nhôm ở miếng sợ ấy đấy ở câu nè mình thầm mà nát đấy nhôm còn là lư cái thai do câu tớ dầm lạp chẳng nhôm ơi mình sọc chặt tê zoom làm ra nó nia nó sải mong sải gì nhôm nè này mình sẽ lại cồn bố nè nè mình sẽ lại cồn dưới dòng vò mong cồn à cồn cũng mong cồn ai cũng thôi chăng à cồn ai cũng thôi chăng à nè dương rồi bị thi sạp xe vinh cồn ai cũng từ tua đại khuôn ai ao bây giờ kia tới sầm lấp tới chăng ở đây mày ở bờ mày cồn mày cồn ở chỗ này mình đang đặt thôi bị thi na thế bố dương vợ mi hai bà bốn cái nhóm của ở tiệt mà anh cất mơ hay mà anh có ớt rộp xong bát thế là cất thầm mấy là mà anh chui cất nhóm tình mơ mẹ nâng cất thầm mấy con bà này toàn á toàn á tao con anh toàn á tao toàn á bồm ai kia xong lạp hãy bây giờ kia lúc bây giờ kia nhóm xong vô lực đầy xong vô cũng ai vô con nhóm tư xong lạp nhóm rô vị thi sát đó xoay bằng to thiết nhôm, dễ làm pì chuôn lọ na, pì để mà đai nhôm sau, sầm nay sầm na chúng môi côn, sầm nay sầm na môi bôi chỉ kiệt nữa na, rồi bị thi sa, đọt sải côn ở ruột chỉ vật, chuôn chỉ pì nô bò, dễ làm pì sổ chiết tạ priem, sổ chiết tạ priem nó từ lấp, làm pì krong pa từ li bớt, krong pa từ li bớt nơi rồi ngay nấy bò, nơi miền sò sờ đầm môi vặn nó ngay bò, vặn nó đôi chi cái lai rôm này giật hàn nó miền sò sờ đầm môi miền cái lai kề lê nhảy chẳng nữa na hai bên ôm nia tàu tu sơn na tàu lê chia bớt xét cứ nẹt can phật sơn na tàu gấp bầu chia cái lai nè krong pa từ li bớt nè bò miền vặn ra môi
ព្រាហ្មណ៍នឹងសុជាតៈព្រាហ្មណ៍លោកត្រឡប់ពីក្រុងបាតលីបុត្រមកមកដល់ជាអ្នកនគរនឹងក៏បានដំណឹងថាគេយកកូនខ្លួនឯងទៅសម្លាប់ហើយសង្ស័យថាសុជាតៈព្រាហ្មណ៍នេះមកដែរទូលកៈបណ្ឌិតផងអើពួកលោកសរសេរក្នុងនឹងថានៅពេលដែលសុជាតៈព្រាហ្មណ៍ត្រឡប់ពីក្រុងបាតលីបុត្រវិញដឹងដំណឹងណាបងដឹងដំណឹងថាគេយកកូនខ្លួនទៅសម្លាប់ក៏រលះរលាំងចូលទៅវាំងមកទូលស្ដេច សូមព្រះមហាក្សត្រជីវិតតំកល់លើត្បូងសូមព្រះអង្គទ្រង់ព្រះមេត្តាប្រោះកុំទាន់អាយយកកូនទូលព្រះបង្គំទៅសម្លាប់អីខ្ញុំព្រះអង្គសុកចិត្តយកមាសមកដូណាយកមាសមកដូអាយសុជាតៈព្រាហ្មណ៍មានមាសស្មើគាត់ខំរលះរលាំងមកយកមាសមកពូស្ដេចលោកព្រហ្មតែព្រះអើបើឯងចង់ឲ្យទូលកៈបណ្ឌិតនៅមានជីវិតអ្នកឯងយកមាសមកខ្លាំងឲ្យស្មើទូលកៈបណ្ឌិត ប្រមាណកឡូមាសប៉ុណ្ណឹងដែរមនុស្សប្រុចហ្មងអាណិតកូនស្រឡាញ់កូនណាបងប្រុចទៅបានបានរួចខ្លួនមកបងបានរួចខ្លួនទាំងពិខុសសង្ឃទាំង 33 អង្គទាំងទូលកៈបណ្ឌិតណារួចខ្លួនចំណែកព្រះថេរៈទាំង 33អង្គនោះណាបងមានព្រះមហាថៃជាប្រធាននឹងលោកបានទូលមានព្រានបដៅពិខុទាំងអស់អញ្ចឹងថាណែ ព្រះថេរានុថេរៈគ្រប់ព្រះអង្គបគុណចាស់គ្រប់ព្រះអង្គសូមមេត្តាជ្រាបថាយើងដែលមានជីវិតមកដល់ពេលនេះព្រះរាជាអត់បានសម្លាប់យើងពេជ្ឈឃាតអត់បានសម្លាប់យើងបារោហិតអាមាត្រអត់បានសម្លាប់យើងដោយសារទូលកៈបណ្ឌិតហ៊ានបូជាកាយបូជាចិត្តបូជាជីវិតសពបែបយ៉ាងដើម្បីយើងយើងអត់មានអីត្រូវជួយគាត់បានឥឡូវនោះយើងមានតែចម្រើនមេត្តាកម្មដ្ឋានព្យាយាម ចម្រើនមកព្យាយាមចម្រើនកម្មដ្ឋានហើយទៅបន់កុសលនេះណាទៅបន់កុសលនេះតបគុណទៅដល់ទូលកៈបណ្ឌិតលោកព្រះថេរៈទាំងអស់លោកព្យាយាមចម្រើនកម្មដ្ឋានបានសម្រេចបើហើយបងបានសម្រេចអរហន្តលោកអាចហោះអាចហើរបានបើហោះទៅលើអាកាសវឹងអញ្ចឹងណាបងអាចហោះបានមានអធិរិទ្ធដ៏អស្ចារ្យមហិមាលឺដំណឹងដល់ស្ដេចស្ដេចភ័យបើហើយ ស្ដេចភ័យស្ដេចកលេខឃើញលោកនៅលើអាកាសភ័យស្មានតែលោកមកព្យាបាទមកសម្លាប់លោកវិញភ័យបើហើយភ័យបានព្រះទូលកៈបណ្ឌិតទូលកៈបណ្ឌិតណាភ័យអញខ្លាចស្លាប់អស់វើយអញសង្ស័យតែលោកមកចងពីអញណាព្រះទូលកៈបណ្ឌិតណាថាព្រះអង្គកំភ័យចាំទូលព្រះបង្គំកុំបារម្ភកុំរំចាំទូលព្រះបង្គំជួយបានលោកនឹងរតនាពីចម្ងាយនិមន្តលោក សូមលោកម្ចាស់ទាំង 36រូបនិមន្តមកមានព្រះនាគទីបកថាជាប្រធានសូមនិមន្តចុះពីលើអាកាសមកវិញមកព្រះអង្គហើយមកគង់នេះទល់មុខព្រះរាជានេះព្រះរាជាសូមខមាទោព្រះរាជាដឹងទោសឲ្យព្រះអង្គព្រះថេរៈលោកមានញាណពិសេសឲ្យមើលទៅបងមានញាណពិសេសឲ្យលោកហោះលើអាកាសលើព្រះវាំងហ្នឹងបងហោះបងព្រះរាជាលើកឃើញចឹងភ័យបានទៅរកទូលកៈបណ្ឌិតទូលកៈបណ្ឌិតហ្នឹងលោក លោកអធិដ្ឋានឲ្យព្រះមហាក្សត្រមកវិញណាបងលោកនឹងចុះមកដើម្បីលោកសុំខមាទោសព្រះរាជាបងសុំលើសម៉ោងទីណាបងព្រះរាជាលោកសុំខមាទោសអីចឹងទៅបងសុំខមាទោសអីចឹងទៅបានអាត្មានិយាយសង្ខេបបងព្រះរាជាសុំខមាទោសអីចឹងបានសុំវត្តទោសវត្តអីបានលោកព្រះសង្ឃទាំងអស់លោកថា អាตมาអត់មានទោសអីឲ្យទេប៉ុន្តែព្រះរាជាកុំឲ្យបកាយជឿគេពេកអណានណែនាំម៉េចៗក៏សូមឲ្យពិចារណាសិនទៅហើយបើព្រះអង្គយកតែមនុស្សពៀលមនុស្សអាក្រក់នឹងខ្សែគប់គឺព្រះអង្គច្បាស់ជាខ្លាយទៅជាមនុស្សអាក្រក់ហើយណែណាបុគ្គលគាត់បីខ្សែគប់នឹងពួកសត្វបរោះគាត់បីស្និទ្ធស្នាលជាមួយនឹងសត្វបរោះបុគ្គលដែលបានដឹងធម៌របស់សត្វបរោះជាច្បាស់ហើយរមែងបាន ជាអ្នកវិសេសថ្លៃថ្លាមិនថោកទាបឡើយអ្នកវងវែងសាបសូរអ្នកវងវែងដូចគ្នានឹងនាំឲ្យកាន់តែវងវែងខ្លាំងឡើងជន់នោះនឹងមានសេចក្តីក្តៅក្រហាយស្ដាយក្រោយជាប្រក្រតីខ្សែគប់នឹងជន់ពីលក៏មានទំនងដូចឆ្នោះដែរស្លឹកឈើដែលគេខ្ចប់ប្រហុកស្លឹកឈើនោះក៏ផ្សាយក្លិនស្អុយចេញមកការខ្សែគប់នឹងពីលក៏មានទំនងដូចឆ្នោះដែរស្លឹកឈើដែលគេខ្ចប់ក្លិនខ្ចប់ គ្រឹះស្នានឹងក្លំច័ន្ទស្លឹកនោះក៏ផ្សាយក្លិនក្រអូបមកកាន់ណាបុគ្គលនោះវិញណាផ្សាយក្លិនក្រអូបចេញមកការសែបគប់នឹងបណ្ឌិតក៏ដូចឆ្នោះដែរមានន័យថាព្រះសង្ឃ
ព្រះមហាថែនឹងលោកណែនាំព្រះរាជាឲ្យសែបគប់សពរោះសែបគប់បណ្ឌិតកុំឲ្យសែបគប់ជនពាលណាសែបគប់ជនពាលរៀលច្បាប់ច្បាប់បាបសែបគប់សពរោះនាំឲ្យបានដល់សេចក្តីសុខលុះចាប់បទធរទេសនាព្រះរាជាលោកមានសេចក្តីជ្រះថ្លាលោកអរគុណមែនតើព្រះអរគុណណាហើយចាប់តាំងពីថ្ងៃនោះមកលោកលែងប្រមាទលែងអីចឹងទៅហើយប្រទេសរៈទាំងឡាយល្មមទៅវត្តរបស់លោកវិញទៅ ហើយព្រះរាជាលោកសប្បាយបតីរីករាយដោយសារតែទូលកៈបណ្ឌិតជាបណ្ឌិតលោកតែងតាំងទូលកៈបណ្ឌិតនឹងឲ្យខ្លាយទៅជាសេនាបតីបើឲ្យស្លាយសាសនាបណ្ឌិតទៅឲ្យបំបងអាព្រានប្រោហិតដែលញុះញង់ថាលោកនឹងជាចៅប្លន់ជាចៅមកពីព្រៃមកផ្លំសាសនានឹងដេញហើយចេញប្រោយដេញចេញទៅហើយព្រះរាជាក្តីទូលកៈបណ្ឌិតក្តីប្រព្រឹត្តធ្វើតែអំពើសុចរិតធម៌អំពើល្អផ្សេងៗមានរក្សាសីលចម្រើនភាវនាធ្វើទានឲ្យទានអីអស់ប្រជជនទៅបានទៅក
ន្តរបញ្ញោសួនជឿនចារិកាវត្តពោវៀខេត្តបាត់ដំបងសូមនមស្ការលាចម្រើនពលី